Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita pertangyangan, songoni nang di jamita di hari Minggu siganuk Minggu. Di video on naing patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota tu jamita pertangyangan. Ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Juli 2024. Ima na tersurat di buku ni Panurirang Amos di bindu pitu ayat sada sahat ro di ayat onom. Songonom madidok disi hujahma dihita. Songonondo di pataridahon Tuhan Jahuba tuau, idama jumadihon si hapor ibana, dimulana martubur duhut-duhut ni panabian, jala idama sagak dui, dung manabi rajai. Jadi dung sun siap digagat suaswanan ni tanoi, nikuma ale Tuhan Jahuba, saya marpamuati maroham, tung behama panahan ni Jakob jongjong ay na met doibana. Jadi marpangulahi marohani Jahoba taringot tusi dang jadi saut ninna Jahoba. Songonondo di pataridahon Tuhan Jahoba tuau idama dipiu Tuhan Jahoba maapi laho manorui nunga pola disudahon lung boloni disudahon dohot partaliani. Jadi nikuma ali Tuhan Jahoba wa pasadima tung behama panahan ni si Jakob jongjong aina met doibana. Jadi marpangulahi marohani Jahoba taringot tusi dohotipe dang jadi saut ninna Tuhan Jahoba. Ola nima sahatna amanginang di pikiran nami na parjulu molo tajaha buku Panurirang Amos taida ma latar belakang ni bangsoi ditiki nungalam dengan parngoluon ni nasida alai dang sa urdot dohot parange ni nasida diadopan ni debata nakpe dengan parngoluon ni nasida jala diulahon nasida namar pardomuan turuhut ni parugamoon jala tarida hirasodong persoalan manang hirasodong na hurang ternyata di parngoluon ni nasida hubungan dengan masyarakat, hubungan akan amanguluhon tuaka masyarakat saluhut bangsoi dang dengan jaladang ture parange ni nasida, termasuk mai keadilan sosial, jenjang yang kaya semakin kaya dan tidak ada perhatian satu sama yang lain. Jadi kehidupan yang lebih baik sering membuat seseorang menjadi fokus pada dirinya ataupun egonya meningkat sehingga lupa pada orang lain, bukan sekedar lupa tapi juga malah menindas kehidupan orang lain. Dan kehidupannya yang terlihat baik-baik saja secara keagamaan ternyata tidak demikian dalam kenyataannya, kehidupannya berinteraksi dengan orang lain. Jadi ada kemunafikan dalam kehidupan itu, terlihat baik ternyata tidak baik. Songoni mana masa di bangsa Israel ditiki lam ulido parngoluan ni nasida alai dang lam denggan parange ni nasida. Somal doinian dingolu taida amanginang dingolu siganu pari kenyataan lam godang arta lam lupa do dia kadongan lam lupa do dia kana denggan si bahenon tuaka dongan maradopon halak nasing jala jut dui nang maradopon de batape lam godang arta lam lupa marparange nature lam lupa manomba debata. Jadi dangadong keseimbangan
Padahal sesitong na keseimbangan ni perlu. Keseimbangan non ahad naing dohonon non di bahasa Batak alai na naing dohonon molo dengganian parnguduon na secara perekonomian dohot takas tarida mamuji debatan sida ikut tarida dui di parange nalam denggan maradopon dongan jala pamujion maradopon debata. Alai dak taridai di bangsa Israel ditikini panurirang Amos lam daudo parange nature dinasida lam daudo parange na hombar na niajarhon ni ugamu nasida nian jadi holan praktek songonido aledak tarida parbuena dingolu si ganopari tu sima panurirang Amos manurirangi nasida asalam takas nasida mananda asini rohani dewata jala mulak tu dewata di patah dahon ibana ma debata nasai holan marholong ni rohado di rohani bangsoi tohodo inyan parholong rohado debata alai napa duahon taida do parimas do debata uhumon na do hombar tu ulaon parange nasida nas hombar tu lomo ni rohani debata. Jadi napa duahon di togi hom mahita di turpuhon lambagas mananda debata. Tatada doi mana songon parholong ni roha tohomai. Tatada doi mana nagok asini roha panggom-gomi nagok holong ni roha. Alai ibana debata parimas doi bana laho patuduhon uhum jaladang lomo rohana uhumi di pacuasaehon maradopon akana pugus dur akam masyarakat gabe ikon uhumon nado bangsoi jadi panguhum doi bana nati kos dinasa uhumna maradopon aka naso mangulu hombartulomo ni rohana naung dau sian ibana alani ima diturpuk taon taida pangukapon tu panurirang Amos namarnida ikon uhumon ni dewata nama bangsoi alai di bagasan sadatangiang imana mangidu asini roha ni debata napatuluhon taida mariturpuhon argado tangiang niaka naporsea jala di halomohon debata dui ido benna diturpuk tahun taida masada istilah namatsai denggan mura atusan di bahasa Batak alai atarmol atusan di bahasa Indonesia ima nadidok nadiayat tulu jadi marpangulahi marohani Jahoba taringot tusi molidok marpangulahi itertaatusi doi di bahasa Batak lebih merupakan pada pengampunan marasini roha. Alai boleh tajaha di bahasa Indonesia dikatakan Allah menyesal. Mungkin tidak mudah kita pahami. Kenapa Allah menyesal? Lalu kalau didalami pengertian kata sesungguhnya Allah menyesal itu bukan dalam artian Allah salah atau kemudian tidak tepat dalam rencananya. Tetapi itu lebih merupakan Allah menunda atau tidak jadi melaksanakan hukumannya karena doa permohonan Amos. Jadi bukan suatu kesalahan dan nasalah. Gabi muba debata molutadok tu bahasa Indonesia menyesal dalam pengertian sederhana bahasa Batak muba. Alai dang la muba marasing dui mulu muba tidak konsisten tapi muba lebih pada marpangulahi di son lebih pada pengampunan. Taida mai songon asini rohani debata muse na mulak rohana. Jadi boleh dok menyesal dalam bahasa Indonesia hanya satu gambaran perasaan emosi sesitongna maradopun akaulaun di bangsoi na sositong ikon uhumonna alai dung martangiang mangido panurang Amos muba muse rohana. Tadok mak mombun muse rimasna manang di bahasa Batak takas merpangulahi lebih merupakan pada asin roha pengampunan. Nah berikut musisya terpuk tahun taidama tangiang ni panuhirang Amos tangiang na mananda diri tangiang na berserah penuh
berdoa sapaat. Tangadong be pangasaholo na tu debatasi yang saluhut pambahenan ni bangsoi. Taingot do tangiang ni si Abraham. Hira songon tawar menawar molodong do Tuhan saun na porsia uhumon mudo. Alay anggo tangiang ni si Amos bulus do imana pasrah menyerah ala memang dangadong be si pangasahonon ni ibana na patut si banggahonon sian bangsoi holan hona no ma ala ni molo songonido dangadong be naboy pangasahonota memang dangadong naboy pangasahonota dingolu holan mangido asini roha nama ditangihod debatado kapangidoa si songonon alay taida ma poin na doa sapaat dang na tu ibana dipangido ibana alay bangsoido di hop ibana tu bangsoido holong ni rohana alani dipangido tu debata di minggu ta dang nalaho makatai bagas hita taringot tu tangiang tarajumi do margogos itu tu do tangiang alay na taida dison di pikiran nami ima debata Bobun rimasna maradopon bangsoi ala ni tangiang ni naposona panurirang Amos disosoi mahita martangiang mangido akan narikot di ngoluta alai lobisiani manarihon ngoluni torop jolma tusido hupikir hami na parjodo situ tu inti ni jami tahun di jauh hita molo marpangulahi do rohani debata marnida parangeta buasa hita dang paturehon parange nauli na denggan marado pondongan olu dope hita manegai ngolu ni dongata olu dope hita membuat nagabe bagian manang jabar ni dongata olu do hita mangondihon nasida di bagasan tangiang asa diturpuhon takas taida tangiang ni panurang amosi paumbun rimas ni debata tangiak tanawa narihon dongata tangiak tanawa narihon torop jolma tusi mahita ditugihon upikir hami ruas ni huria asa songon tangiang na niajarhon ni Tuhan Yesus sesa marusan nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami namar lapata mai ikot takas do tangiakta pangidualta sikap pambahenata berkeadilan pada sesama mangondihon torop jolma pos marhata dipangidualta dialusi debatadui hombar tulomo ni rohana alai unang bedohot tita manegai jala mengganggu manang membain hamaolon di perdalanan ningulu ni halak na asing lobi siani nian holong ni rohama tapatupa maradopol dongata songon debata nasa toktong manjalo hita di hahurangata songoni mahita manjalo nang akadongata di bagasan hahurangan di perdalanan ningulu siganopari. Jadi dari teks kita ini kami melihat bahwa kasih Tuhan yang begitu besar yang telah mengampuni yang tidak jadi menghukum umat itu karena doa hambanya Amos menyiaratkan bagi kita betapa berkuasanya doa. Tuhan selalu mendengarkan permohonan hambanya dan memberikan yang terbaik sesuai permohonan itu. Tetapi yang jelas kita lihat bahwa permohonan itu didasari pada pengenalan kasih karunia Tuhan yang begitu besar. Dan ia tidak bermohon hanya untuk dirinya, tetapi lebih merupakan suatu permohonan yang ditujukan pada halayak ramai, pada orang banyak. Jelas mengisyaratkan bagi kita betapa pentingnya kepedulian terhadap orang lain. Betapa Tuhan juga senang terhadap hamba-hambanya yang memperdulikan hidup banyak orang. Berkeadilan bagi seluruh manusia. Karena memang Tuhan sangat menginginkan keadilan itu nyata dalam hidup manusia ciptaannya. Tusi mau hidahami manginang anggiat bui mangurupi hita.